Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Avdive inšallah ka družina amen panda jekhe kratko nasihateja ki amari tema Živin strekno hem ma sikirin tut. Jekh taro načina za da o manuš te živinel strekno, vakeren učenjakija, tano te dajandinel pes ili te ovel le imani ki sudbina, ko kaderi Allaheskoro tebareke ve teala. A odova i tano čačipaske delo taro srce, ili adava i tano čačipaske ibadeti srceskoro. Soske džaneja deka tari jekh tari imaneskere šartija tano te veruna hem te ove ubedimo deka sa adava so avola, o šukaripe ili o bilačhipe, tano tari strana e Allaheskoro tebareke ve teala. Pa adaleske o muslimani stalno živinela odoleja ki pomisla deka ka desinel pes leja ko životo samo adava so Allah odredingja. Bizo Allah nešto te odredinel, verunen man deka ništo našti te desinel pes tumenge. A ko pobaro broj avdive manuša sikirinena pes sar ka ovel lengoro životo. So Allah tebareke ve teala odredingja lenge, dali ka živinen šukar životo ili ka živinen pharo životo, ola ili olengere familije, olengere maksumija. Bizo te razmislinen deka so trebela te ovel, odova sigurno ka ovel. O Allah tebareke ve teala, sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam po jekh taro pire hadisija. O Allah tebareke ve teala 50.000 berš angleder te stvorinel i nebesa hem i phuv, pišingja ko Levhil Mahfuz so ka ovel amencar. Togaš, koga bi živinela sekova jekh manuš agjaar, soske bi sikirinela pes? Soske bi kerela peske stresija ko životo? Soske bi živinela nesrekno životo? Koga džanela deka o Allah tebareke ve teala više ko Levhil Mahfuz pišingja leskiri sudbina. Sar ka ovel leja, so ka ovel leja, pa adaleske o manuš trebela te ovel rahati, hem te džanel deka sa so avela, avela tari strana e Allaheskiri tebareke ve teala. Koga da nešto ka avel tuke nesavo iskušenie ko životo, zar mukhlja tut li nekogaš o Allah ma te lokharol tuke adale iskušenieske? Koga pamtine o Allah tebareke ve teala te dokrajčinel to životo, ki smisla te mukhel tuke iskušenie, pala ko adava ma te del izlez taro iskušenie? Na, fe inne me'al usri yusra, inne me'al usri yusra. Čačipaske pharipaja o lokhipe avela. Hem panda jekh puti vakergja o Allah. Čačipaske pharipaja o lokhipe avela. Pa adaleske mora te džane deka o listo na perela tari granka bizo izini te rodel taro Allah tebareke ve teala. Hem agjaar da vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam: Te kheden pe sa o manuša hem o džina, te mangen te keren tuke nesavo bilačhipe, našti te keren tuke sa dži kote o Allah adava na mangela. Te kheden pe sa o manuša hem o džina, te mangen te keren tuke nesavo šukaripe, našti te keren tuke sa dži kote o Allah tebareke ve teala adava na dozvolinela. Togaš, ako i tano agjaar, baši so sikirinea tut? Sostar daraja za poadariga? Soske si tu stresija, soske na živinea strekno? Koga džanea deka to Gospodari tano okova kova so samo ov dela odova so pišingja tuke te ovel. O manuša angla amende živinena sine rahati ko životo. Adaleske da vakergja jekh poznato izjava jekh taro selefi, o Sufjan e Theuri, rahimehullahu teala. Vakergja o Sufjan e Theuri, rahimehullahu teala: Odova so isi man ko životo, odova o Allah pišingja mange te ovel man. Odova o Allah odredingja mange te ovel man. A odova so nane man ko životo, palem o Allah odredingja odova ma te ovel man. A me džanava deka o Allah man mangela man poveke taro sarine, pa sigurno dela man odova soj mange ko korist, so isi ma lestar potreba, so ka ovel ma lestar hajri, a uskratinela mandar odova kolestar so man nane te ovel man hajri, nane te ovel man potreba, hem nane te ovel man korist. Adaleske o manuš sekoj trebela te živinel agjaar. Avdive adava so isi tu, džan deka tano nijameti taro Allah tebareke ve teala. Le adava, hem ov zahvalno. Odova o Allah tebareke ve teala pišingja tuke te ovel tut. Ma dikh e manušen kova so but gele angle, o manuša kova so but uspinge ko životo, hem tu dikhea len hem sikirinea tu hem vakerea: Me ništo na kergjum, džana me berša, dikhen o berša džana, ništo na postigningjum ko mo životo. Na. O Allah tebareke ve teala više pišingja so tuja ka ovel. Samo o problemi, dali amen akana trebela te ponašina amen? E pa pošto Allah pišingja amenge so ka ovel amencar. Hajde akana amen ka phanda amen andre, nae te kera buti, nae te la sebepija, ka adžikera taro Allah dali ka ova ko džehenemi ili ko dženeti. Na. Gelo jekh taro sahabija hem vakergja poslanikoske alejhi salatu ve selam: Ja Resulallah, dali te phandav mi deva hem te oslonina man, te dajandina man ko Allah, ili ma te phandav i deva hem te dajandina man ko Allah? Vakergja leske o poslaniko alejhi salatu ve selam: Phand ti deva, Hem dajandin tu ko Allah tebareke ve teala. Soske o Allah oja pišingja amari sudbina, tačno so ka ovel amencar, so ka desinel pes, dali šukaripe ili bilačhipe. Ama o Allah da dingja amen godi te razmislina soj šukar, a te cida amen taro adava soj tano bilačhe, neli? Pa adaleske ov pametno insani. Razmislin baši to životo, razmislin baši tli idnina, deka tane Allaheske ko vasta. Ako nekastar trebela te rode šukar idnina, šukar tajsa, togaš trebela taro kova kova so pišingja tuke sar trebela te živine, adava i tano Allah tebareke ve teala. Soske čačipaske verunen man, deka o celo gordost tano ko Allah tebareke ve teala, a o celo poniženje da tano ko Allah tebareke ve teala. Pa adaleske manuš kova so živinela, a but manuša živinena stresea, so ka ovel tajsa lencar ili lengere familijaja. Bizo te dajandinen deka o Allah pišingi sudbina lengiri. Bizo te džanen deka o Allah tebareke ve teala so odredingja te ovel ka ovel, a ako na odredingja nešto te ovel, adava nane te ovel. Džanena adava sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Vakerela: Ma te vakeren te kerav sine agjaar, ka ovel sine agjaar. Te kerav sine agjaar, ka slučinel pe sine agjaar. Nego samo vakeren: So o Allah odredingja, odova arakhljam man. A akava i tano lafi kova so kerela e manuše te živinel rahati. Lafi kova so kerela e manuše te cidel pestar sikiracija. Dali ka uspine tajsa okola kova so mangena te sredinen pes upre? Dali ka sredinen pes upre, dali ka len dokumentija? Okova kas so nane kher, dali poadari ka ovel le kher, dali ov le o Allah ka del le kher? Okola kas so nane len maksumi, dali poadari ka ovel len maksumi, dali o Allah le ka del len maksumi? O Allah tebareke ve teala više pišingja odova. O Allah tebareke ve teala više odredingja odova. Samo tu saborea, ibadetea ko Allah tebareke ve teala, dovajaja ko Allah tebareke ve teala iran tut, hem dovin o Allah te del o hairi ko adava so pišingja. Ko adava so Allah tebareke ve teala odredingja. Alo ko hadisi e poslanikoske alejhi salatu ve selam, deka o Allah tebareke ve teala prvo so stvoringja, stvoringja o pero, o kalemi te vakera. Hem vakergja leske: Pišin. Pa o kalemi vakergja leske: So te pišinav, ja Rab? Pa o Allah vakergja leske: Pišin sa o sudbine e manušengere so ka ovel dži ko sudno dive. Togaš soske sikirinea tut? Togaš baši so sian nesrekno? Togaš baši soske na asaja? Soske na živinea bahtalo životo? So sikirinea tut ako sian bordži? O Allah pišingja odova. A sekole pharipaja o lokhipe avela, vakergja o Allah tebareke ve teala. Te ova iskrena. Nekoj vakerela jekh rečenica poznato amende: Abe, ma sikirin tu, me na darava dodeka i mo dad hem mi daj dživdi. Ola i mange bare piko. Soske? Soske džanea deka lendar bilačhipe nane te ovel tut. Džanea deka ola ka pomožinen tut ko životo poadariga. A bistergjan li deka slučingja pe slučaj, koga o poslaniko alejhi salatu ve selam bešela sine sahabencar. Pa jekh maksumi prastala, pa taro jekh puti dikhlja o poslaniko alejhi selam hem o sahabija, sar prastala daj hem gušinela silno pe maksume, radujnela pe so arakhlja le, darandili but so našavgja pe maksume. Gušingja le ki peste, sikavela leske ljubov, radujnela pe so arakhlja le. Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam dengja jekh primer, hem vakergja sahabenge: Dikhena li akaja daj, kozom isi la milost prema ko po čhavo? Sahabe vakergje: Oja, ja Resulallah. Vakerela: E Allahe isi le pobari milost amende nego akaja daj ko po čhavo. Ako tu dajandinea tut deka to dad hem ti daj dživde, na daraja. Soske togaš daraja, koga isi tut okova kova so poveke mangela tut tari ti daj hem to dad? Adava i tano Allah tebareke ve teala. Soske daraja te sudbinake? Soske daraja so ka ovel tuja tajsa? Živin srekno, ma sikirin tut. Ka desinel pes tuja samo odova so Allah tebareke ve teala odredingja. Van taro adava ništo nane te desinel pes tuja. A verun man, o Allah tebareke ve teala tano miloslivo. O Allah vakergja, ako na džanea so ka desinel pe hem živinea ki dar. O Allah rešingja adava, hem vakergja: La jukellifullahu nefsen illa vus'aha. O Allah na opteretinela e duše manušeskiri, ili e manuše upreder ko adava so šaj te phiravel. O Allah nane te kerel tuke teret, nikogaš o Allah na kergja tuke teret. Samo tu strpin tut, hem dovin ko Allah tebareke ve teala. A pala ki sekoja temnica, o dive mora te ovel. Pala ko sekova bršim, o kham mora te iklol. Pala ko sekova brego, udolnica mora te ovel. Odoleske saborin ko Allah tebareke ve teala, hem ov rahati. Deka odova so ka desinel pes tuja tano samo ko Allah tebareke ve teala. nane te desinel pes ništo tuja, sa dži kote ov subhanehu ve teala na dozvolinela odova. Te živingjan agjaar, ka živine srekno. Ko sprotivno, čačipaske ka živine nesrekno. Pa me mislinava deka vreme i tano te dajandina ko Allah tebareke ve teala, hem te živina srekno. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.